АлхӀамдулиллагь, Аллагь, тӀолго рецц дуе буго. ТӀокӀал нигӀматалги кьун ниж кӀодо гьарун руго. КӀудияб рохел бицун, берцинаб амру гьабун, аманат вазейлъун тӀолго халкъ бижун буго. Хирияб дурго калам киназего гӀам гьабун, гьел диналде ахӀизе илчизаби щун руго, Адамидасан кӀвараб ХӀабибасде щвезегӀан хӀакъал дур русулазул силсила къотӀун гьечӀо. Салатгун салам лъеги хирияв АхӀмадида, агьлу-асхӀабзабазда, тӀолго табигӀиназда, ТӀагьаясул шаригӀат умматалъе бикьарал агьлу загьиргун батӀин тӀолго гӀуламаазда. ГӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибиназул къокъа тӀоритӀе дуца Халикъ хириясул нухалда, хирияб динул ислам босе анищ гьабурал щвезаре мурадалде дурго фаллуялдалъун. Аллагь, РахӀман, мун РахӀим, хӀелмуялъул БетӀергьан, хӀелун духъе вачӀарав чӀваге дуца дунги нахъ. ЧӀобогояв гьардухъан, гьунар гьечӀев дун факъир, ризкъи-гӀибадат гьабун гьаве, Аллагь, вохизе. Гьардухъан нахъ витӀулеб тӀабигӀат дур гьечӀелъул, гьабе, Аллагь, диеги рахӀматалъул бутӀа. БитӀараб тӀарикъалде тӀоритӀеги дурлъидал, дунги ахӀе, я Карим, кумалаазул нухде. Киналго хӀукмабазул хӀакимги мунголъидал, хӀасрат бергьун щварав дун пашман гьавуге, Аллагь. ШафагӀаталъе изну кьолевги мунголъидал, дида кверщел гьабиги, муршидасде тӀамун те. Ассаламу гӀалайкум. Хабар биси кинха гьунар бугилуги. Церахъе меха чай. Хабар биси. Анрачна гьакъудев, то дух зияратги маха, дус дугӀаги гьабиз вукӀин абун. Гьанже Аллагьас гьаниб чӀараб хӀетӀе Аллагьас рахӀмат гьабеги. Гьабулеб гӀибадаталъ тавфикъги кьеги. Черхалъе сахлъиги кьеги. Ахир бихьизе реги. Ахир бихьизе реги. Ахир бихьизе реги, я Аллагь. Имаха, цо щиб гьавдун жуй гьарилеб, цо щиб гьавдун жуй гьарилеб. Щиб лъикӀаб щиб Аллагьас нужее рокьизе бихьанчи Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الفاتحة. Дир чорхол гӀайиб бихьун гӀазаб дуца кьунани, гӀанкъраб борхьазул ирга инсанасде щвеларо. Щибаб дир мунагь рикӀкӀун данде жаза гьабуни, жужахӀалъул цӀаялъе цӀуллъун ккела дир лугбал. Дур нигӀматазде данде дир гӀибадат босани, гӀасигун фасикъасул исму дие хӀакълъила. ЛъикӀаб гӀамал данбитӀун дуца ужра кьунани, дидаса фасикъав чи къавмалъулъ ватиларо. Дир хьвадиялде рекъон разилъи дур бугони, дидасан басрияв чи росабалъ вижиларо, жагьлуялде рекъараб такъсир дуца гьабуни, дидаса хӀакъ гӀемерав гӀаданго вукӀинаро. ГӀамал гьечӀеб гӀелмуялъ гӀалимги гьалаглъулин, гӀадан Аллагь БетӀергьан, гьеб гӀумру-хӀалалдаса, гӀелму гьечӀев жагьилги камиллъун вахъунарин, кумек гьабе, дир Аллагь, динул ислам бичӀчӀизе. Беразул нур свинегӀан сверун балагьаниги, Сифатлъайзе кӀоларев кӀодолъи цӀакъав Аллагь. АхӀмадил тӀарикъалъул бутӀадулалъун гьавун, ваче дунги рухӀазул хӀалхьаразда гьоркьове. Къоял сардазда рацӀцӀун сафар бухьананиги, вугеб бакӀ батуларев вати тӀадав БетӀергьан, ТӀагьаясул шаргӀалъул щулияб хӀаблуялда щула гьабе дирги ракӀ дулъ махӀаббат цӀикӀкӀине. ХӀуснул хулкъ камиллъулеб, каранлъ ракӀ чӀаголъулеб, ла илагьа иллаллагь чорхолъ хьвадизе гьабе. Гьидаят хӀасуллъулеб, ХӀабибуллагь вохулеб, хирияб салаталъулъ сухӀбат цӀикӀкӀине гьабе. ЦӀикӀкӀун ккарал мунагьал чуризе дарулъулеб, дуде истигъфар гьаби гьуин гьабе мацӀалъе, гьарараб къабул гьабун, къабулаб тавбуги кьун, къоял гӀадада унеб гӀамал сверизе гьабе. Салат-салам лъе, Аллагь, нижер аварагасда, инсанасул мацӀалда рехсезе хӀал кӀоларев. ХӀабиб вохун те, Аллагь, умматги хвасар гьабун, гьесул адаб гьечӀого гьадин ниж хьвадинеги. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Ахир духьезе рейги, ахир духьезе рейги, ахир духьезе рейги. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, дун батӀаго гӀемер жо бицине лъалев чи гуро, кӀалмацӀ битӀарав чиги дун гуро, бугонаниги цо дида ракӀалъ щвараб аварагасул хӀадис нахьеца бицина. Аллагьасе, Аллагь нахьер, Аллагьас гьаб зияратги къабул гьабиги. ХутӀа-хутӀараб гьабизехъин бугеб зияраталги Аллагьас къабул гьабиги. Нахьер росдалдаго баракатги ккезабиги. Нехер гьаниб чӀараб хӀетӀ азар-азар даражат бахине гьабиги, я Аллагь. Гьаб нехеца гьабураб гьаб зиярат Аллагьас росдалдаго, нехерго районалдаго, Дагъистаналдаго баракат бахине сабаблъунги Аллагьас гьабиги. Аллагьумма амин. Гьанже дида гъоб ракӀалда щвараб цо аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо къоялъ цеве вахъун Аллагьасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда абулеб буго: «ألا أخبركم بشراركم؟» Нужеда бицинищали жинца нужер бищун квешал чагӀийин абун. Цинги асхӀабзабаца абулеб буго: «Бицилаха, я Аллагьасул аварагин», – абун. Цинги Аллагьасул аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «المشاؤون بالنميمة». Бищун квешал чагӀи ругила нужер мацӀ абун хьвадулел чагӀийин абун. «المفسدون بين الأحبة», рокьарал чагӀазда гьоркьоб пасалъи гьабулел, рокьарал Аллагьасе гӀоло, рокьарал чагӀи цоцадасе тӀезабулел чагӀи ругила нужер бищун квешал чагӀийин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадубги абунила: «الباغون للبراء», рацӀцӀадал чагӀазда гӀайиб гӀунтӀизабизе бокьулел чагӀиги ругила нужер квешал чагӀийин абун. Аллагьасе, я Аллагь, я Аллагь, квешал чагӀилъун Аллагьас нилъ рахъине гьаругеги, мацӀ гьабун хьвадулезасанги рахъине гьаругеги. Аллагьасе, я Аллагь, вацлъиги, щулалъиги цӀунулезасан Аллагьас нилъ рахъине гьаруге, я Аллагь. Хадубги цоги хӀадис бицина, нужеда бицина. Аллагьасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун бугин абун хъван буго тӀахьазда: «أيما رجل أشاع على رجل كلمة وهو منها بريء ليشينه في الدنيا». Дуниялалда гӀайибго гьечӀо вацӀцӀадав чиясда гӀайиб гӀунтӀизабун, цо рагӀи тӀибитӀизабун щивгӀаги чи вугонани, كان حقا على الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас тӀаде босаравлъун букӀунила, أن يذيبه في النار, гьев чи жужахӀалъуве ине гьавиялдасан. Аллагьасе, я Аллагь, нилъ гӀайиб гьечӀел чагӀазда гӀайиб бихьизабиялдасанги Аллагьас нилъ цӀунаги, хириял диналъул вацал. Хадубги, гьаб тавбаялъул хӀакъалъ дида цо бакӀалда хъван батун букӀана: «ليس أحب إلى الله من قطرتين، قطرة دمع من خشية الله وقطرة دم تهراق في سبيل الله». ГьечӀилаха Аллагьасе бокьулеб кӀиго къатрагӀан хирияб жо Аллагьасе гьечӀилаха. Цо къатра бугила Аллагьасдаса хӀинкъун чвахараб магӀул къатрайин абун. Цоги къатра бугила Аллагьас нухда чвахараб бидул къатрайин абун. Гьединаб Аллагьасе бокьулеб жо, Аллагьасдаса хӀинкъун чвахараб МагӀу бугелъидал, магӀуги чвахун, тавбу гьабулезасан Аллагьас нилъ рахъин гьаригигиха, я Аллагь. Мунагь гьечӀелъи нилъер вукӀунаро, хириял диналъул вацал. ХӀасан устарас абун рагӀула, къаддасаллагьу сиррагьу. Гьаб цӀалеб хӀухьладаги Аллагь ракӀалде гьечӀунани, цӀалеб хӀухьел къотӀи биччалеб мехалъги Аллагь ракӀалде гьечӀунани, гьебги мунагь бугин абун. Жакъа гьеб гӀаги мунагь гьечӀого, нилъ рукӀинелъха, хириял диналъул вацал, ракӀ гӀодун, пашманго, цинги гьахъадин тавбуги гьабун рукӀине Аллагьас нилъее киназего къуват кьеги, хириял диналъул вацал. Жакъа нилъее къваригӀун буго диналъул вацлъи, щулалъи къваригӀун буго. Щайин абунани, Аллагьасул аварагас абулев вукӀун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «Ла такъатагӀу», абулев вукӀун, ворихадила нуж, бухьен къотӀун нуж рукӀунгейила. «Ва ла тадабару», ворихадила цоцазде мугъал рехун нуж рукӀунгейила. «Ва ла тахӀасаду», цоцазе хӀасад гьабулеги нуж рукӀунгейила. «Ва ла табагъаду», цоцазда ццин бахъулеллъунги нуж рукӀунгейила. «Ва куну гӀибадаллагьи ихванан кама амаракум», нуж рукӀайила нужеда амру гьабухъе вацал гӀадин рукӀайин абулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. «Фаман гьажара фавкъа саласин фамата дахала ннар», лъабго къояс тӀадехун бащунги рукӀун, рекъел букӀун батичӀунани, гьев чи хвараб мехалъ жужахӀалъ унин абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъее гьебищха къваригӀун, хириял диналъул вацал? Нилъее къваригӀун щулалъиги, вацлъиги, рекъон рукӀинеги. Цинги Аллагьас, я Аллагь, нилъее щулалъиги, вацлъиги Аллагьас нилъее киназего насиб гьабеги. Аллагьас нилъее къуватги кьеги. Аллагьас баракат лъезабегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «Яссиру ва ла тугӀассиру», нужеца гӀадамазе бигьалъи гьабе, нужеца гӀадамазе захӀмалъи гьабуге. «Башширу», нужеца гӀадамазда рохел бице, «ва ла тунаффиру», нужеца гӀадамал лъутизаругейин абулеб. Гьелъав инсан вукӀине ккола, кидаго гӀадамасе бигьалъи жиндалъун бачӀун, гӀадамасде рохел бицунлъун вукӀине кколев инсан. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жуго гӀадамазда рохел бицин бижи ватӀара. Жеца гьабги гьаби, гьабги гьаби, лъикӀабщинаб гьаб, нужее ахираталда алжан бугилан абун. Нилъеца бегьулеб, нилъеца, нилъер кӀалдиса къватӀибе бачӀунеб рахӀмат, гьаб гӀадамал лъутизе лъутури, ричӀчӀизе ричӀчӀури, щиб нужеца гьабулеб бугин абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо квешал чагӀазе дугӀа гьабеян абураб мехалъги, живила гӀадамалила лъикӀлъиялде ахӀизе витӀарав вугилан абулев аварагас. Ну, гӀадамал квешлъиялде, квешал гӀадамазе дугӀа гьабизе витӀарав чи гурила, живила гӀадамал лъикӀлъиялде ахӀизе витӀарав чи вугин абун. Даже жиндир тушбабазе дандецин аварагас квешал дугӀа гьабулечӀо. Гьедин бигьалъи гьабулеб букӀана аварагасин абулев. Киса-кивго аварагасда данде вахъарав чи вукӀана Убай ибн ГӀабдуллагьилан абун. Гьадав Убай ибн лъалевха чи вукӀана дов. Гьадав чиясда аварагас мунафикъилан абичӀо. Мунафикъзабазул хӀакъалъулъ бицарал чагӀазда гьоркьов вугонаниги, гьадав чиясда жиндаго аварагас мунафикъилан абичӀо аварагас гьадав чиясда. ГьедигӀанги бигьалъи гьабулев чи вукӀана авараг гӀадамазе. Цинги доб аварагасул суннатги ккурав, аварагасул нухалдасанги ругел чагӀаца нилъецаги гӀадамазе бигьалъи гьабулев вукӀине ккола, цинги гӀадамазда берцинаб мацӀ, берцинаб хабар бицунел чагӀилъун рукӀине ккола нилъ. ГӀадамал рикьизарулел, гӀадамал лъутизарулел ругонани, гъосухъ нилъер мунагь гуреб жо букӀуна. Кинаниги аварагзаби дуниялалде ритӀиялдаса мурад щиб букӀараб? Гьагъал гӀадамал цолъизе, гӀадамал лъикӀлъиялде ахӀизе. Гьеб букӀана аварагасул, аварагзаби Аллагьас дуниялалде ритӀиялдасан, гӀадамал квешлъун, ракӀал риццалъун, боцӀи сабаблъун, цинги яшав-магӀишат сабаблъун, ракьа сабаблъун, цоцазда рагъал ккаралъун гьеб кканщинахъе Аллагьас аварагзаби ритӀун рукӀана гьаб гӀадамал рикӀкӀун ккезаризе. Гьелъ цинги нилъедаги амру гьабулеб буго, гьай бусурбабазда амру буго, нуж рукӀайила жиндир уммат гӀадамал лъикӀлъиялде ахӀулел. Гьагъаб нилъеца гьагъаб амру ккезе бегьуларо. Гъов, нилъ гӀадамал лъикӀлъиялде ахӀулел чагӀи гьечӀони, гьагъаб аварагасул амру лъарал чагӀи рукӀина нилъ. Щай жиндир умматалъул халкъ нуж рукӀайила цогидабщинал чагӀи лъикӀлъиялде халкъ ахӀулел. Нилъеца гъоб амру толеб буго, гъоб лъикӀлъиялде халкъ ахӀулел гьечӀони. Жакъа квеш, цоги-цо, метер дурухъун квеш, цоги-цо. Гьагъал гӀадамал рикьизарулел жал гьарулел ругонани, гьеб мехалъ нилъеца гъоб амру тун бугогури. Нуж рукӀайила гӀадамал лъикӀлъиялде ахӀулелъун. Жибгийила гӀадамазе бигьалъи гьабейила, захӀмалъи гьабугейилан абуни. Гьелъ нилъеца гьабизе кколеб жо нилъеда гьагъаб. Цо дагьаб нилъеца лъикӀлъи гьабун, лъикӀлъиялде гӀадамал ахӀизе. Аллагьас тавфикъ кьеги. Шагьаралда гӀуниги, МагӀарул мацӀги цӀарги цӀунизе цӀакъ бахъулел гӀолохъаби чӀахъайги. Эбел-эмен разиял, эзул адаб толарел, умумузул ирс ккурал наслабиги чӀахъайги. Нилъерго къимат лъалел, лъилниги гъин ккунарел, гъурщихъ яхӀ бичуларел бахӀарзалги чӀахъайги. Нилъерго ченкерги тун, чияр ккураб ккунарел, чилъи бекьулеб мехалъ гьоркьор течӀел чӀахъайги. БачӀанщинаб рогьалил щукруялъул какги бан, шайтӀан къине гьабизе къуват гӀолел чӀахъайги, халкъалда гурхӀел бугел хӀакимчиги чӀахъайги, хӀелхӀелчагӀи рихарав цоги нухалъ чӀахъайги. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. بحرمة سر سورة الفاتحة.